Prezidente Repúblika sei la partisipa abertura jogu CPLP, tanba semana oin sei desloka ba Guiné-Bissau. Tuir ajenda, abertura jogu CPLP sei hala'o iha loron 19 fulan ne'e, no loke ofisialmente husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, maibé Xefe Estadu sei la halo abertura ba jogu ne'e, tanba sei viajen ba Guiné-Bissau hodi partisipa simeira CPLP nian. Kestaun ne'e hato'o husi Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, hafoin akompaña Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay enkontru ho Prezidente Repúblika Tersa ne'e. Ne'e mós informa ba Prezidente sobre ita-nia preparasaun ba jogu desportivu CPLP nian. Infelizmente, ita-nia abertura sei halo iha dia 19 de julho. Maibé Prezidente tanba sei bá partisipa iha simeira CPLP iha Guiné. Entaun, Prezidente iha abertura la partisipa. Mezmu hanesan ne'e Prezidente sei fila mai iha serimónia enserramentu nian. Ne'ebé ida-ne'e ha'u informa tan ba ita-boot sira ona, Prezidente mós akompañamentu ida-ne'e. Ita-nia partisipasaun ha'u avalia másimu ona. Ita hein de'it hari haat, iha dia 19 de julho, sei hahú husi tuku 4, ita sei hahú halo serimónia. Depois sei taka parese 10 horas kalan, tanba ita sei asiste jogu entre Timor-Leste ho Portugal. Jogu CPLP ne'e abertura iha loron 19, no termina iha loron 27 fulan ne'e, no modalidade sira ne'ebé sei kompete iha jogu ne'e hanesan atletizmu, basketeból, futeból, taekwondo, voleiból de praia, karate no xadrez. Agostinho da Costa, Adérito Ximenes, GMN.